An elo si mer dann hei beim Kate Tempest, wat ech elo mat grousser Freed gelies hunn. Ech hunn et vun der Musek hier kannt, no net vun senge Poetry Slam Geschichten. Esou en Derivat vu sengem Hip-Hop a sengem Rap. Genau, dat hunn ech eréischt dono entdeckt. Dat ass och net esou menges, also ech hunn dat, dat ass mir ëmmer e bëssen ze gestelzt. Mee seng, seng, also seng Musek hunn ech, huet mech ëmmer, an dann virun allem déi Energie, déi do dran huet, dat ass eppes, sou wann et, wann et performt, ech mengen dat ass dat richtegt Wuert, däerf mer hei soen, bei him, wann hatt op, do ass eng onheemlech Energie dran. An ech hu mech dunn mam Engleschen ëmmer e bësse schwéier gedoen, well wann ee Schoulmeeschter ass, huet een net sou den, huet een, et ass een net sou am Engleschen. Dat heescht, ech hunn schonn e bësse verstanen, wat an deene Lidder do gaangen ass, mee net sou voll a ganz. Wéi dunn d'Buch erauskomm ass, hunn ech mer et op Däitsch kaf. Dat ass säin éischte Roman, muss een dozou soen. Et huet also insofern, wéinstens wat d'Textzort ubelaangt, manner mat deenen Texter virdrunner ze dinn. Wéi et geschriwwen ass an ob do awer Vergläichbares, Vergläichbarkeete ginn, dat weess ech net, well ech hunn et net gelies. An wat mech eben dunn esou faszinéiert huet, a wat ech dunn och schonn, wéi ech d'Buch, ech hunn fir d'éischt hei fir mäi Kindle op Amazon bestallt, do ass et, do war et, do hunn ech scho gesinn, datt e ganze Koup Personnagen, déi an senge Lidder virkommen, och an deem Buch hei virkommen. Ech wëss jo net wéi, an a vill vun deene Geschichten, déi hatt an senge Lidder beséngt, schwätzt, sinn och hei am Buch. Südengland, all Drogen, Zeen, bëssen esou d'Wechbriechen, Lëtzebuergesch. Also d'Wechfale vun der Mëttelschicht, jo, jo, sou, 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 dat, dat alles si, si seng Themen an sinn och ëmmer e bëssen, bësse meng Themen. Vun dohier hunn ech dat geduecht, lies de dat, lies de dat, jo, jo, wollt ech dat dann op Däitsch liesen. Et huet mer relativ gutt gefall. An der Geschicht sinn e puer sou, sou, sou Plazen, wou et ewer e bësse méi lues, also wou net, net onbedéngt, vläicht ass de Roman Net esou seng seng Stäerkt, déi, mee, mee dofir hunn ech mer d'Buch dunn och nach eng Kéier op Pabeier kaf, well ech hunn nach gären eng Kéier ganz gemittlech esou do derduerch ginn an do si verschidden Tournuren dran, déi et ganz, ganz bestëmmt aus sengem Rap rausgeholl huet, aus deeër Fassong fir ze schreiwen. Ech hunn elo natierlech näischt elo hei direkt prett, wat ech elo kënnt maachen. Ech wëll ech. Mee an et funktionéiert och am Däitschen, well dat ass dat, Jo, an dat ass, dat ass, an do hunn ech natierlech elo nämlech e bësse, bëssen nogekuckt, dass Wuert fir Wuert iwwersat. Déi Saache si Wuert fir Wuert iwwersat. Also ech, ech ka mech erënneren, dat, dat ass relativ vir, well dat war déi éischt Kéier, datt mer esou, esou da souz. Et geschitt eppes ganz Schlëmmes an dem Meedche falen dobäi alleguerten d'Schanken, d'Glidder, d'Organer auserneen, landen um Buedem. Hatt sammelt se erëm op, stellt se op déi richteg Plaz a geet weider. Also esou Saache kommen do dra vir, déi, wou s du sees, okay, dat muss der net gefalen, dat muss net denges sinn, dat kann over the top sinn oder iergendeppes, mee Dat, dat faszinéiert mech ewer, wann ech wëll, wann ech, also esou als, als Schreiwert och, also dat, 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 net datt ech wëll elo esou higoen an, an esou schreiwen. Ech weess, datt dat Raut an och ongehuewelten Deel vu sengem Stil ganz gutt am Englesche funktionéiert an och esou Biller wéi dat do, déi enorm staark sinn, déi natierlech brutal, blutttriefend Saache sinn, Dat klappt am Englesche ganz gutt. An ech hunn eben déi Fro gestallt, wéi kann dat am Däitsche klappen? Du sees, et wär eent zu eent Also déi Saache sinn eent zu eent, dat ass net dat ganz Buch eent zu eent, mee mee grad esou Biller, déi si wierklech eent zu eent praktesch iwwersat, well wahrscheinlech do gëtt et näi keng keng am Däitschen dat esou en Ausdrock, deen dat och géing esou, an wahrscheinlech gëtt et dat och net am Engleschen. Dofir sinn déi Leit, déi dat iwwersat hunn, Respekt, higaangen an hunn dat wierklech esou gemaach. An an där fënns de eng ganz Rei sou dran. An dofir läit elo hei, ech wëllt nämlech och nach eng Kéier ganz gemittlech esou duerchliesen a mer déi Saachen ënnersträichen, vläicht esouguer erausschreiwen. Dat ass eppes, wat ech immens gär maachen aus Bicher, sou Saachen erausschreiwen hei a meng, a meng Notizbichelcher. Also déi sinn, déi si relativ voll mat sou Saachen, déi een iergendswou fënnt, erausschreift an. Do sinn se ausgeschriwwen. Dat hues de awer analog, dat hues de elo net digital iergendwéi um Computer, wou s de, wou s de dann och dat, dat och zum Deel, jo? Nee, maan ech ni. Also esou Zitater oder Notizen iwwerhaapt ni um Computer. Also um Computer schreiwen ech just meng, meng Texter an dann hunn ech dat hei derbei leien. An de Moien hunn ech hei nach esou eng schéin Saach erëmfonnt, déi och elo an d'Buch komm ass, déi ech scho vergiess hat. Déi hunn ech am 25.09.2015 opgeschriwwen. Jo dach, fir mech ass dat gehierlos laang hier. An zoufälleg hunn ech dat de Moie gelies an ech hu geduecht, dat passt elo wéi d'Fauscht op d'A, dat kann wierklech genau esou drakommen. Geschitt natierlech net elo mat deenen heite Saachen, déi ech hei erausfannen. An ech weess am Fong och net genee, firwat ech et maachen, firwat ech dat erausschreiwen, mee ech fille mech do immens gutt derbei, wann ech dat esou sammelen an esou hei sou eng Kéier derduerchginn. Et geet, et soll jo och do net drëms goen, datt dat erëm iergendwéi esou optaucht, mee ech wëll mech einfach esou op déi Aart a Weis domat beschäftegen. Am anere Fall, ech weess net, zemools wann een esou hei um Computer liest oder um Reader, um Reader liest, et ass en anert Gelies, mierken ech dacks, wéi wéi wann een e Buch liest. Mee et kënnt mir zu Paass, well ech déi ganz Vakanz praktesch ënnerwee sinn an dann ass et net ëmmer einfach, déi Bicher, déi een da grad gär hätt, well ee se vläicht iergendwou gesinn huet, fir se grad ze hunn. An dat ass dann flott, hei kann ee sech déi dann direkt bestellen am Hotel, wou een eben ass oder wéi dat eben ass an zack huet ee se.